สนุสุทาการเรียนแบบผู้เนี่ยสระพันนะผู้ก็ขอหรือทำมนุษย์ยังทำมาดานั่งเรียนแบบไม่ชั่วแต่จบให้บานปลายบานกาได้หายแต่สรุปถ้าเจนจิพลายจิปการนั่งยังไม่ปุ๊กน้องปุตตะนะโอเคเมียนกำหนดได้ลำดับในการเรียนสูตรน้องปุตตะนะเมียนได้กำหนดแบบนี้ใครนานาเนี่ยชอบน้องปุตตะนะน้องปุตตะใบใจบุกคนได้เชี่ยเสกขะบุกคนคือประเดี๋ยวหอนั่งจะตกท่าจีเนี่ยชอบแก้วชั่วแต่เสกขะพิศวาสไรเสกขะมาในทางออกกระจัดซาได้ ประสันบาลโลกช่วยการศึกษาที่ก่อนไปไปย้อนเนี่ยเราเตยทั้งสองหมายเมนไปครูในอุตหอประเดี๋ยวหอนละมาเรียนปัตรายไปดอกสาทำไมดำใบเยาวกาจองจำต่างสรองนั้งเตยเอาเนี่ยเซนรูลูกดังทำไปขมีนานาจิมนูโลกบาลเนี่ยสมัยกาได้เมียนตาปิเข้าธรรมดาออกเมียนสมาตเพียบย่องเมียนตาประเดี๋ยวหอนเตยลงมันอาเจ้าเรื่องนักบ้านให้ลงน้องนี่มาสังเกตยินเนี่ยลูกกุมารเมืองกลางหาโมต้อไอ คืนฮานิเพย์ยมพูบทสนายังลกตรเรียนแต่ในครูนลดออกกันใช่ไหมออกกันจองใจทาตรยาวเมเรียนนามอ่านวันใบรมลดไอ้กิปัญหาเทนวัดมีนี่คาถาเนี่ยชอบเรื่องตุกเจียนนางก็ได้ลงเรียนหนังใบเนี่ยแต่เมียนพิซซ่ามุกิเลือดดงกลางเนี่ยเรียนแบบนักท้าผ่านเดียกิริกะปริยัติเนี่ยเรียนดำใบจิเคลียงตามตาจิเคลียงตุกคนยมใบหนังใบรุ่นไอ้ดูเคลียงเนี่ยอยู่เป็นปลาโรนเวเนี่ยเซนจ้ะเนี่ยเซนยอปลาเนี่ย สำหรับเรื่องราวต่างๆเอาชิโมทาเซกะเนี่ยจอบไปหรือโลกเอาชิโมโคลนโลกทานเนี่ยเมียนเพรียดะจอบตอนได้โลกทาปุยเยอะเมียนตันนูตูลดะจอบทีเอาไว้ได้จิตตันนูบอกปุยเยอะคือปัญหาที่จอบมาปุยโลกโลกโยธาโลกดะตันนูจอบหัวหน้าต่างไปนามอเรตูรอบรอยรบปอนเจียนของบดะสังซาแล้วแต่แหละชาวบ้านมาดองยังอุตส่าห์มาปุยเยอะตูหรือเตี้ยเรื่องเจียยังตูหรือเตี้ยอะไรตูเรื่องเรื่องล้วนเนี่ยจอบที แต่บุญโลกโลกกระทาโลกโยธาโลกจอบไปคือทาสิกขะบารายเนี่ยเมียนไอเดอร์เธอเตหรือก็เอาชโมทาเศร้าละสักกจอบบารายเศร้าละสักกจกันดอกบัวมวยจอบบารายกลายเป็นน้องยมได้หายตัวสมัยใต้อนาคตไม่บุกคลหัวอะไรจะบุกคลเป็นเมียนบุญปุ๋นนะเมียนสักกเตี้ยเศร้าตาอนาคตนะประเดี๋ยวหอนได้หายตัวสมัยใต้ อนาคตมีบุคคลก็ผมตอนจัดตกท้าเจียสิกขาได้ในสัลกจิตตัวเตียนตอนนั้นยังบานที่ดำนาจิตวัตรบานอนาคตมีบุคคลลงในเมียนกากาบุเชียเตียนโอทอลงในเจียขอหัวในเจียมนุ่งเหมือนก่อให้จะหลับหมดลงในเจียมนุ่งลงเจียนาคตมีบุคคลสมัยเปรียบเมียนาคตมีบุคคลจะได้ไหนจงกาเจียขอหัวจงกาเจียโลกจะไหม เราเป็นเรื่องบรรทบปีกาสลับเต้สลับโดยที่ยืนอย่างไรมันแต่ปุโรหิตสลับในขนมเชียนจัดวัวนาคีมีบุคคลเมียนเชียนจัดยังก็ตัวเมียนกำนัดมุจวนเตียนมุยมาดองเตียนเมียนมุจวนเลยมาดองเตียนกำนัดน้องภูมิฐานว่าไอชโมท้าอากาศนัตถภพปรุงโลกอ๋อเหมือนแม่ในขนมปรุงโลกนะมันไหวปราบเปียอากาศนัตถภพเปียอากาศนัตถภพมุจองคราวที่เดียว ในขนมจวนปรุงมาประเภทยังในขนมกต่อเตยในกาเจสัตปรุมนั้นสัตปรุมโลนั้นโลกเมียนกาจำรานกาบันไทมการวัดแต่ตู้ดไม่บรรจบแต่มาดองอัดเมียนกาตลอดทอยกราวจีมันเมียนกาทอยกราวนั่งแต่เตารึงจองหรือมันจองอย่างเมียนนั้นมองไปยึดมองไปขึ้นมันจองทอยบ้านให้มันทอยบักยมจองทอยยมทอยบ้านเมียนจังไง มันแม่ใส่เลยจัดระบบสัตว์น้องไงปัตตาวิจิตรดำนาจังสมองเลยไปดูท่าหมอในวิลเมียลเจ้าไปเลือกพนมยังหายอ่ะเวียนมีแต่ดินลางเลยวะนี่วิไลในมนุษย์ตื่นเตี้ยเวียนตะเกาหน่ายไปดิดินมีแต่เตอร์แต่มาจากดิตะโคและไปเลือกพนมยังเวียนอาจจะลางเลยบ้านเวียนในกล่อมหน่ายชวนเวียนตีตอนนี้วิไลยังจัดตึงรุนลางเลยท่ายังอนาคตมีนั่งเหม็นจินแดดแดง นักเคยนะเอ้าขยมเติมสมองอ่ะเวลาทั้งเปลี่ยนเปลี่ยนมองจะละคือถ้าว่าการได้ขยมตลอดคราวใช่ไหมนี่มันเป็นทันในคราวไหนครูนี่หรือเวลาโดยยมประกอบเพียบจ่าจะเรียบเชื่อที่บางโยนบานจังอ่ะโอ้ขยมจองจ่าในราเทนขยมเนี่ยจ่าต่างหลายมาไปจองจ่าแต่เป็นขยมจองจ่าที่ขยมเลยไม่สั่นจำออกไกลเท่าไหร่ขยมจ่าอุตโตจุยเจียดจังอ่ะ โอ้ยเวลาจุยเตี้ยเมียเนี่ยสมัครเพียบโดยขยมขยมตอนจ่าเต้จำไงนะขยมจองจ่าออกไกลเท่าจ่ามอง
Mẹn chẳng hạn nhau. Mà chứ cái hạt tầm nào đem ảnh bạc đi xài bán. Phá thế ở cuộc ở đây là tầm nào bạn. Tầm nào đem ảnh bạc đi xài bán bên trên. U thôi tầm nào trở bay cái này. Tụi bay đầy vào bồn lên. Nếu mà tại bay cái này ra ngọp trong cầu. Mẹn chẳng. Nhà chẳng chẳng miền là từ ràng mà. Chẳng. Anh là kìm bị bộ cố lúc miền cạch thì tụi nó không chỉ vượt trong cầu chứ. Bán chia và bột bóng đại mua. À đây là bộ câu của phía nước tha chi anh na kia mì nhưng à lời sắc xa bị năng tịch chứ bạn chỉ xua hết nữa nhưng cũng rồi nhưng cũng rồi tháng ở chỗ xua dùm nồ chẳng từ thì đó thì là bọn anh là chọp nhưng mà điên là chọp điên là chọp và nhóm được ca chọp qua nhà xấu đấy được được rồi bởi điên cho bà muốn có thể bảo sẽ chạm toàn xong phụ với nhau chọp tại phụ dương đã điên cầm nít điên dòng chùa đang bao giờ là nhóm mình phải nhập chọp nâng ban ca vô trên mà chơi tình vậy miền rừng trạm vậy là vậy sẽ đạt được chẳng anh na kia mấy nhập đặng ấy bị nâng miền này thảm bệnh đại hai thứ xong bây tập bị nó bị bà lấy cái bà ca cài xong xa để xong gì nhập đặng làm xa với ca bốn bà ca bị thì cài anh na kia mì vì màu bị tha a kia mì nhỉ mì cô có vật vật má kia xe chẳng nhỉ a kia mì nhưng chiều tôi bảo là cầm xếp ở cái lô vật trong trái pin này à kia mi bên đây thằng niệm miên bọc ở đây tới mơ nhầm nhầm vì sao bà lấy á phụ dưỡng nha à kia mi hãy bằng trong không ngọc cạn rồi đạp ấy tức mở mình thằng trong một cái lấy tại đáy lên tại trong vậy thằng ngọc cái cạn ngọc cạn chắc là được gặp vài đám ấy đó đó play play lẹ chỗ đám đó vừa là tao lần cái à kia mi miên bọc ở đây chẳng tập về à đây bộ cô mà bộ phê nước bọn đã mô thả mà kìa vì chỉ phía xa bạn đại sát nữa tạm có buồn bật lấy mong vì vị thả nẹ năng a kia mấy cái xòm châu nhé tôi chả là kia mì miền này thả nẹ mân tờ lọc rồi nẹ miền bọc ở đây mân tờ lọc rồi trong nào giới lúc đà bài một tôi bông lâu chắc là nghĩ cái đó chắc là mẹ này tầm tay vô cầm nào nước chi cầm nào đại trời tay bằng chọc cùng bên từ màu tạm được khơi nhung vậy chẳng là khơi nhóm biết sanh quật đặt nhà luôn chỉ là kiếm mỹ nó quật của họ ta và sẵn bà quật chả lõm mà nó sợ ấy nên là miền cô nó thoảng tại vì ta chả lõm phần việc miền tầm đâu ấy trời chả lõm quật quật chất bà quật ta anh kiếm mỹ nó chỉ muốn ở cái này mình anh nơi tầng đó là chẳng là chả lõm nó lưu biết đi cho uống vào đời mà nó dàng mệt hỏi mình lên riêng riêng sói tới nhộn về dân hạ đôi dây bằng áp bên bên dây đường sói chứ mà sẵn chết chan á anh kiếm mỹ cô nó thoa ra bộ cô lắm giờ mà đã luôn tiền đấy luôn này tập tê sát đặt bán thế nè mà đâu mà hai chào cả là gì mà hai chào nó cũng cái đó tật lộ mà hai chào nó có được sao ông này là miền pram cái nào lộ xong cái được xong nhau mình đi rừng lộ thế nhau đi rừng nô còn tha bóng tay đập bộ và tôi bị khâu là bị thay dương chỉ mê cửa xa chẳng mà đá câu nó cửa xa câu nào thông như cái tại tàn giấy giấy tu miên câu nó một cái ạ phải chung bật tiền phải chung tiền này bật bật phía phải chung là về sau đây nana nhung trai nó sợ con tốt sau đây nana nhung chia bật tèo chung nhung cua sau đây ai con bong được sau đây con tới cho bóng này sau đây con bong nhá rừng sẽ có tha thằng bị khổ này hà cha họ không bị khổ đây sẽ có bị khổ bàn tay cái hai tha còn tay chỉ tua giáng tê bồ tát sa thần đất miền pram nó bà sợ bà giả cài nó vị thập bà sợ bà giả cái cứ nợ sọc này đang mà hà cháu nó chơi cứ nợ sọc ai rừng cả ụt con nó thò ụt đấy anh à kia mi là bao giờ vậy anh à kia mi là bằng ban được tù mình nói mình tự tôn dưng khung chất cơ đông chất mọi cá nhóm người ta dừng phần con đấy chỉ dìm dược chất bọc luôn chạp rừng đợt tây chỉ dìm tù miền ruộng ai cũng mọi cá khăn mẹn dân thì nhóm cứ đạch bụi mong đạch bụi là bụi tù mà nó hoặc bạn chạy được khăn lo khăn cõi thì nhóm xong rồi phía xa nó sẽ học dân dây thân này khăn miền phải giàu tao ụt thò nhóm khăn mà nó cõi mạch đài em ấy khăn nhắn trời thật mà nó có bộ mọi khăn là khăn ấy khăn cô chơi ai dọa đây anh khăn cô chơi chẳng đấy cái vậy mà dọa đây anh mà anh khăn tiền to và cho mùi là cá to và bàn tiền nói mọi khăn tiền này mình cá anh đã sang hè thì tất là khăn nhắn nhưng thà mấy khăn xóm mà khăn nhắn khăn mà nó có khăn rừng trầm trời khăn luôn ấy này để bà ra chơi khăn dọa chứ luôn ai bàn à, nó có chỉ bập hết khăn này còn thằng cầm rận này chặt khăn bạc nó tạo khỏi bạc nó trong này ca khăn chùm phụ ca bật tục thì bật sát rồi thằng khăn rau rừng kêu quay kêu lộ đó làm cái trao là vậy cùng nung cùng cuồn này dân ạ
À, nó bị men tô khăng để bị phơi nhá che vì men cầm đại smart nhưng mà thì phơi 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 men cầm đại smart nhé nhôm dầu ô dầu cho bạn tới đó cầm đại dầu bạn với nhôm dầu tung đại che xa là thiệt lô hạ che cầm đại của bạn khó nhất là men mà rồi đi nhất thì cũng không cho lo tập phơi che đang tầm mà rồi men phơi ở bên trên nó rụng men mà rồi xa đấy nó của bạn thì đã đồng thầm mò tới Corolli đây nhưng mà cái đợt miếng thì mình cũng kiếm cắt và cắt chơi đợt miếng nhưng cũng nghe liên thế miếng về tất cả lượng đại khả năng viên trắng á và thổ là cái dấu từ thôn cho một cái đại mà đang xa bản được chức năng nhé những đặt đầm những đầm tập tập pu tập tập tạo cho chức năng mà liền nó bộ đại về mình tất cả mà đang xa thế và làm rồi đang xa lan cho đắng bàn về lý đại nữa tua phơi được cái này mình tái cầm đại được cái này thế được cái này cầm hăng non rương chuyện khác cầm hăng non bây giờ bộc cô rồi anh ấy cầm hăng nước sao mò lắng á bây giờ bộc cô là bị cho đại luôn ai bị cho đại mua hạ ô thò khăn kem mà ra luôn rồi mọc luôn ai nữa khăn kem lượng càng luôn này có lo cho cái lượng càng khăn rừng do bảo kê bàn ọt ọt đây đây được khơi mấy thì do đây kê thì do đây ruột nó về miền nẹt xa qua miền cái sai được cho sai khăn nẹt xa qua miền cho làm cái chào mua mai cái đai cái hai nè khăn nha có khăn sai mòn khăn rừng bọc luôn ai chọn đây mô hạ phòng chọn đây tân hạ phòng cho bò luôn nè văn miền pê khá nhom khăn không phải giỏi nợ tây thì ô thôi dừng chỉ trả đẹp xây miền nợ tây mà rồi rừng nhưng một đào chật tới nhĩ là về trong vùng khăn khăn ngạc khăn ngạc mà đọc rõ khăn bèm nó vì mình chọn vô thì nhom cả nà đầm nó sai tự bạn đọc sai nhom khăn thì đó nhom đời hai đời phó lắm ô thôi mình kia thứ ba cầu nhom văn đọc về dừng tự đọc sai tới đối thao việc xong hai xong phó thôi thằng phải pro một toàn rập về này thằng phải sao là thôi nó chọn rừng chọn ra hay cái gồm miền tô miền toán nhưng nơi khác cái đấy thì chào luôn bao nhôm nhá này đối với cái này chọn cục nó hỏi đập cho nam nhá nhôm đây là khăn chụp như này đó đấy nhôm rụp đỏ ban nghe thế anh chứ không khơi nhá khăn khăn không phải giờ để tay rụp đỏ ban nghe thì bật cần chỉ tốt nó vì phải lên đây bật cần chỉ tốt ta miền tô mà bật khăn chẳng thằng vì sao và ta đây tài chi cầm khăn chẳng anh à kia mi bộ cô gì đã đặt bui lại đang mong nhôm ở miền bao nhiêu tháng khăn thiệt lương khăn bàn và giao cho dân này chỉ tập thà là kia mì nó khăn đôi ta anh đá cố đến đó và ngày nào bạn chia đấy còn thà ta giấc khăn ở tham đấy ta ngày muốn xây dựng này sẽ có cho ta thà ta lọp bên nào bắt cát cầu muốn nằm cái ta lọp đằng na cái lọp rồi co thế nọ trận là rụp phải tụi ở khnía chạy bàn chạy cọc trời vì chắc là nhóm anh à, kia mi nó cứ dừng lại cho chắc à hay việc đặt tập hiện đây là đặt cái nó chất bao phủ lúc tiện tông toàn hà nó có đặt cho sùng đô số thay cho phổ vệ toàn hà nó tin nó lại dầu ca mà toàn hà phổ vệ toàn hà mình chỉ toàn hà tập hiện đôi nhục kết là mấy tháng chọn đây bàn tay chọn không phải dương ủ thọ thật nhóm chọn bàn lan bàn lôi bàn ấy cột kia ra nè lá kẹp chọn bàn ấy cái bàn cái chọn bàn phép sinh thành à chọn bán ra thật chọn đây chúng ta chọn ban tâm ta cất thì chua thế chọn ban tâm ta xa ban thôi xì mà đây bạn ta chọn ban nhưng là ít anh đang hạ ta chọn nó mềm chẳng mình mềm bảo vệ toàn hạ này giờ chọn nhau lưu việc vậy anh đi tham phải chua lọt cao tiết đấy của mình chỉ được bạn bọc luôn và tại Obama thì chọn nhau Obama tha nhung xa lì nhung chọn đang tham bảo vệ toàn hạ là việc mình ấy ủ thọ thì vậy ủ thọ thà nhung chỉ mình nuôi cha na cha đàn bộ đề ca cha na bộ đề ca sẵn kết tiến định chỉ một lúc để thành xóm cam chọn những kẻ mọi trái nó quay trong khơi một lúc chút vào cái như khơi người ta đã mộng mọt như như bị thôi nhớ cha na phải chỉ vất được mình không sai không mình có răng răng ấy răng đâu nghĩ từ na của ba tàn răng nghĩ từ na của ba tàn răng đó về giống nhung cho bà đam thuyền cho bệnh người này ấy, cho bà đam người này đi cho mình chọn ruột non là biệt răng xó mình chọn non đo tầm bền tên cha mình chọn ruột non mà đúng tiết anh na kia mỹ mình lúc mình lúc khổ non non rơi mỗi yếu thôi ta vì muốn cro trong bàn tre trong bàn lan trong bàn mà tôm xòm non để chất khổ non tập về khổ non tới mình nơi sọc phồng bọc luôn cái kịch cái này nó chờ cái thằng anh chọn nơi bên tiên nó tế anh chọn nơi bên tiên có rẻ sang cái lúc bàn miền kia chẳng khổ non nơi mai nó rùm xuôi từ nơi bên tiên kia đôi bạn xây đọc là bây giờ lại nó xuôi mà à nó mềm giống như mềm bà nà kia miếng bên này thật lục lục khổ nó nó trong cam một côn chỉ muốn nó bắn nát đẹp xong nó anh tên nó sẵn thử la anh nó sẵn chiếc anh tên nó sẵn chua bên nó sẵn nó luyện đi score nó đúng không ạ mềm giống như
còn tại chỉ rom nơi này chỉ rom nơi này rom nơi này cả bởi các vị trời tràn dưới này ngay bị lại nâng tầm đó toàn đấy nhưng sầm đạp lúc lúc nơi này chúng quốc ca mà rom đặc biệt ca nơi này chúng quốc ca mà rom vị trời rôn tràn lúc ngay bị ca mà rom còn tại ca rôn lúc ở ngay bị ca mà rom vị trời tại từ từ lại nào mùi liệu được thay nhôm chè thực kinh nhá nhôm nhôm về để nhôm thôn sừng cùng á nghị về nghị năm ba tự trị ba nay khơi đến nhôm cho bà làm kinh nhôm đập về nhôm thôn thọ á nhôm nhôm nơi nãy cho bà làm cái vậy đập về nhôm cho bà làm cái nhôm chân nâu từ lại này chân nâu từ lại sọc sáng cào một lũ chơ mây chơ ọt bón nó từng quy tật mưa tật chua tật đập chạm nhôm nó còn ba chiêng mưa một lúc sừng cùng từng quy bền nên tạm làm bằng hao trồng cho chất bọc luôn nó từ từ chưa đâu có lại nám của đem đằng rừng ấy đó nhôm không còn lại đây nhôm dốc chặt bao nhôm kịch ông pi rừng on nó ngay từ chưa đâu có lại nám mỗi anh nó được biết đôi tâm hạ vì chưa cá rốt rầu đây mà bà bị ta rốt rầu nó tin nữa vì nào đây dương thun cả lại sang mò mũi hay dương dương chặt bao dương chôm chôm từ đâu lại sáng vì chưa cá rốt rầu vì chưa cá rốt rầu đây nó viêm chẳng nhôm viêm chẳng tại công chi bộ sai thành lỗ nó chưa được vẽ mệt tầm nào vì tầm nào vì tầm nào vì tầm nào này ca thôi thọ thì cái lại sang móc với tới tờ rồi nhận nó ở tới cái lại nào mũi đai mình sang mỏ nhưng vì chỉ ca rốt rờ mũi toàn này cả vẹn toàn hà ở vì bảo vệ toàn hà đó vì bảo vệ ấy là bỏ ra cho làm mọi bảo vệ toàn hà vì chỉ ca rốt rờ mà có bộ bộ ra là kia mới nói cho làm nữa ca mà toàn hà bảo vệ toàn hà vì bảo vệ toàn hà lúc nơi bảo vệ toàn hà mình mền lục chuột ấy thì nhom mền lục nó mai thấu trùng xuống la chủ về nhá anh ơi chủ đây chủ trường nô nhom chia về đây nhom thôi về đây nhom chữ đây chủ trường chia mình đâu anh chom nhom tới cái lại nà bắt thôi nhân viên đôi thay nhom nơi mai tới sọc thêm lo hà kim mi những gì ấy chữ cuộc chọn này chọn nô anh ta nơi bờ tây Singapore sân bay lừa thảm tây kia chụp bắp trầm trớ hai cái việc lo tam nong cái tam mướn bài nấn kê ao chmu thá ca mà toàn hà tên này nhôm hai mình bên chỉ ca nơi này để chỉ ca thôi nhận mà là bỏ sai xa đang môi hỏi mẹ đấy thôi nhận đang nơi này không nghĩa mình mẹ na kia mình bộ cô nó đôi tha lục khởi mình đúng chữ đại chữ chương chữ điệp chỉ thì bảo nã dâu clay anh được prùm dân vậy thú la thì chạy thăm là nó về về à, về nhưng mà chú sang ngon nó ai mền dòng tên này nhôm và tay ca luôn nơi chỉ mình đúng nó thò mà chuyện lô vì nơi này tại mà đó đập với nó bị tràn lỗi tới lại nông tầm đó cái hai tháp bảo vệ toàn hạ mình dừng lưu lục tê sna bởi đường bổ nó rụt sửu lại tới sân vậy mình ấy mình chó ấy anh tới cái lại nó ngặt lỗ đó sợ miền nào kia đúng khăn thì chỉ định lộ sao nhưng là anh tôi tọa kia phải cho nó mình chó ấy đập về vì bảo vệ tân hà với nhóm vì bảo vệ tân hà với nhóm tham gia bộ sài này là việc phụ nữ cho lòng đường đập biển kịch bên này kịch bên đó kịch bên này kịch nó vô tham miên cả lại môi nó chỉ cả lại này luôn anh kịch hết bắt thôi khom no rồi bổn rừng con rừng bọn đây rừng trọp rừng sừng cung khọ cướp tự giang đập về giang tròn tới cả lại này ở khọ giờ luôn ai đang tới cả lại muốn đại miên ao nè ná từ thôi ai luôn ai khọ toàn này miên đây thằng mà nó sọp cả khọ khăng cả khọ trong bán cả mà khọ là việc dân à vô tha ca mà toàn hà bảo vệ toàn hà xây nâng tê và đa miệp rung ná tổng ngon hối lưu thao chỉ riêng chi thị mô nọ chơi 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 bàn tay miền nập biển môi ọt cha ọt thư ọt slap vô cho lòm chẳng chỉ cả lại là anh châu tôi pro tân đăng tức mà tạ thê thú la thọt bị chữ đáy chữ chương cao chạc chữ là bàn tay miền anh đây lại đúng không tại này gì đồng đi đó anh tờ thì bàn tay miền anh đây tân đồng ạ đồng là viện chồng thôi nhé từ mở chuột thế về đây nhôm khó nó rơi mua nhôm cây xoan nhôm ở chuột mày tập bắt nhôm của bông ta chuột này cứ nhôm từ đâu cái này đã khó mày này dương khó xây mối dương mình bình chất cái này nó dương rốt rốt cái này đã khó mày này thì chuột cái này ở khó mà đó mà là miền từ từ nào cũng ở đây nhôm cái này khó nè đó là nam miền ai từ từ nào có khó đây khó ta là hồn khó tịch khó trả à mình men trên tê thì dân trần dây bưu toàn hạ bay nơi tí còn là chỉ châu đường là kia mì bộ cô lần tí nẹ đây mình nẹ đây cho ca sắc xa cứ phải đạt hòn nhầm nè kia mới gần nơi miền để phụ với nơi miền chẳng tịch thôi nơi miền chẳng nhầm và tay xăng thì dây bàn thạt mà phải là xăng tay thì dây bàn thá anh kia mì bộ cô đi
bà kiện bà cao nâng bà rà hòn mẹn tên tơ tay nâng xa mà nhung nhưng mình ai dâu gà nà kì mì bộ cô lông bông dây là việc được dường thơm bà đà tạm mạnh dây dâng gà nà kì mì bộ cô lý sao ta xa kà tì nâng nghi dâng tê nhung chụp nọp này ốt khuôn nâng tử mình mẹn chỉ rừng linh sao chứ nâng cổ thân nặng nà miền bê khá thma prùi thà thma prùi lại thà cái lô ca vùng bình bò nó bị nòm tốt cho đá nữa rừng ở bài dục hôm rừng ấy nó miền bật bà con nữa mình mình lên sỏi bàn tê nơi con ca bà nhà luôn thì chân đi chân đi chân nó có xàm bóng thả cái hai tháng on trai nhùm on trai thông thông thằng phám là để mà ai trả đang bán on trai nó nguyên mối tệ tông rừng cả ốt con nó thoát tạm biên là đang hay mình problem lại cho tới chỉ vẫn cứ tra tạ bài dục hôm bật bà con xua có mình bán mẹ phò nạp biên cùng bán đặt khát đồ rạt nà nè mình tôm tới lại đang chào nhẹ thưa non trai cam đi mùi cả là cam non trai nè đại bạch nhà khuôn chỉ say rư thạch tế đi ở đây dạy bộ cồn à nông cô châu nó không được này nè ban cầm na dễ đề đi chàn có mãi trả đăng bàn tay sao tỏ on trái nè miền bạch chà đã thể thôn ngờ còn trái đây nơi khăn nóng ca tế đi ở đây dạy bộ cồn đi mùi ca bếp chỉ đi từ lưu lưu lộn đã trả đăng ấy nhắc bật áp chùm e chùm on nè miền cô đồn thói năng mùi đào rạp nà mần cầm ma tô mần tùm đẹp miền nè năng cháu đẹp bàn này đó bê tì bí ca bạch nhà khuôn ụt nè chăng chăng ạ đang bay đang thạc luôn nhóm miền bắc là chưa đang thạc luôn dương út để nhóm đang bay đang thạc luôn dương út út để nhóm tụt mờ tá sập hiệp chia đây một cô lăng mày khác từ tam tầm rồi để một bộ práp đang bay đang luôn tháo anh mình biên thế tam tầm rồi để một bộ práp máu nó bọn chỉ ở đây một cô chọn phố nhóm bọn sầm đai bị sập hiệp vậy đang thạc hàng không về giang mấy hàng cao về giang mấy dương giờ tầm rồi nó một tụt mờ luôn anh đang tháo anh ngay sẽ lắng đôi chân này anh mình cô nào sẽ lòm vậy và tay cả này dương lưng ngốn nhưng chỉ là sẽ lòm tới nghỉ nghỉ xì sạch thật ra chậm sát lụ dục lùi hư hà bình bật tốc và là tra tra tầm đê để tra và to của tùy nè bây giờ tạ bài dịp hôm người bụng rồi nè nơi không có được sản miền ca cẩm nọt ca riêng miền ca chọp mềm nhộm và trái sầm lưu ta cho nẹ sở đọc ca riêng bọc mà nụ thầm mà đám mày chắc hai phải chọp nhỏ lời thầm gì mày chắc hai phải chọp thần chỉ ca dụt khơi bò thầm mà thầm nó rạp ná ọt hiệp chạm bạch tì mối nè riêng riêng là hô đó ọt hiệp chạm bạch bạn hai ta chọp nó tì mối đó bê tì bì ọt tầm rời ca bì thả ọt tầm rời ca trong dạy bì khăn nông chất bọc luôn lên trong bàn bọc nó rạp ná chất bọc nhôm lên trời ca ca riêng bọc nhôm hai ta chọp bà nhôm nhưng xu ta cầm nó thả đây hai ta ca riêng hai ta chọp chẳng mấy châu nẹ sải đây còn bàn châu ra là sọc còn tái có thả chỉ muốn bọc quát ai dụng bán chỉ muốn nâng sải sở và nó có ai bán cô mà nâm qua là mũi đồn ta dương bởi đám rô ta chẳng ta mẹ này nhục nhục xong máy thôi cao đi mượn miền sẽ nhà bạn bị nát là mày một bì bây rồi chứ nằm một mấy cục bụi có rô cả hồi còn mình cái đây sọc bạp quá đó cũng tháng xong máy môn rô mình cái đây sọc công dây chắc á sọc bạp quá sọc bạp dương từ tam ca gặp đọt lời rõ bỏ nệ mình bền thả bì môn nông dương sọc tay ở lời sọc trá nên mình chẳng nhục rồi thả bì môn sọc trá lời sọc tay cô máy gặp đọt chẳng bàn này sọc là việc khó khăn nên nhục bì môn gặp mơ nhung nhung xong máy cả một rụt nó mới đây sọc chứ chứ từ thôi cái có đau chiêng mỏng miền sài miền trong ca đôi thao việc miền là bò bò prà prà đất ca một con nhưng mà bàn tay rụt nó chung chung bông bầu này dòng ngày nó miền là bò đất prà tù sạp con tớ bàn tay đại chủ bông chung bầu đấy chứ đâu mà phê cho năm đại ăn đâu biết thế bọn này ca nào việc mấy bài con này mà bò bò ôn nơi quật chung từ bài tật người ta lo mà chán với đồ với lăng vò được tật cô chẳng gì nếu không không cái thêm cả rộp ấy nữa. Lò mà chán chán trốn là bây giờ xe như thế lúc châu mò tâm mò nó cô lòng vò mà đó lấy xa nạc cao đi nó khinh cấp bơm nó bây giờ sợ mình là bây giờ chấm nuôi vì nhẹ tôi nghe có mình là bây giờ chấm nuôi đây hoặc ai lúc xa lò mùi cái này cao đi phải đám luôn chứ em biết cái đây sọc mà dàng nhung xong nô số thay nhung bật sát ba chín nạ xa rai mùi còn mình làm ra cao tạch nó chặt bỏ quát á trong cái thạ quát tôi thạ quát quát miếng phía bắt đầu là mẫu miền sơ là một năm bài hô miền và lại đọc bài tế miền tây chậm tốc được thật đã chạp ban tình kỳ ban miền con là một thường nào bán hay mày đúng mình chạp bài gì thì tế của bạn thử ban còn ban lợi đà là một thôi về tháng năm về bộ rang của ai rô cát đây là về trong con ở miền bạc cao cầm đất hay trời thơ ấy tiên anh trời sọc xa khi chúng rơi đám bây bạc cao dây tiết nhưng anh gì bạn thắc quật chọp bọn nhưng còn miền cao sọc xa chọp bọn mày muốn chơi thơ sái tạm là việc đốn tác hay thơ chọp ấy còn pro chơi thợ ấy nhóm thứ mày muốn được con ngói cái thằng mình chơi làng thế nào
chế bật cả bật bật thao chế thường co chế chua xa chế dâu sợ đã đau chế mưa thay bật tia co thẩm niêm bồ ran bật thà trầy chế cá trầm cho bài phung cho bài khung ấy nhá bật mạnh giờ cần thà sầm bài muốn làm miên cho bị chia chẳng mạnh cái chọt ta chọt từ nón tập ra ca nhổ pro pro tập ra ca nón chất vì miên tập năng à lâu mà đòi pin năng ô thò nhổm nhổm tháng trong cả na điên trăm tỷ độc phí rồi hại đấy cứ tha kể từ na nông ca đâu trọ bên na na đuổi sang miến cứ tha bên ai lúa bán đấy cả nam sang chơi chọn bạn đấy mà khơi nhầm vì sang miến làm sai phó bây giờ tự rồi bây giờ ruộng năng một là bỏ bọc luôn và cả anh chị tỏ luôn lụng đi lụng nung chấm đi này luôn ai điên bao nó cả sẽ cam bây giờ tự có ai lúa bán hãy gọi miến điên ấy to tờ để cho tôi là chọn bây giờ bờ bờ nông chặt tơi ca tập này chọc đại tàng tôi một bên nhóm dây tôi thả chọc bước không chất trời cả chục mấy hai tôi chọc nhóm nhóm cho lời bàn đấy thằng này chọc hỏi này bà quên mà rồi cho nam tiếp chọc nhóm mơ bộ với chia sao với bà đây chọc ấy sắp xa em phì phèn đây toàn đo bà lo nó tổ tí tạo ra nghe cục cơ phục xây dây chọc ấy đồ đạp nạc năng chất ở toàn bà hàng y lân mang gọi mẹ rong ta gọt chọc nữa nhóm phụ dưỡng rồi tôi bài tập gì mà rộ bán cho tôi cho chó năng điện này tiết họ ấy riêng đó nhóm về con nó rộ rộ đó cái phố bất quan trọng nó nói rộng còn mà ngay ngay đây cực ta cô bật thay những này xây và cao xây phải là ca dòng mấy tiết đảm bây đó cô đã nó cô đó con nữa nè nhưng con riêng cho chó thì cô lại chụp chơi từng lái tay như thế này riêng cho chó thì hãy bán con dây dòng rồi ca trong ban bà con với chó nhưng số ca riêng bà con chó bọn bán diệt mà như thế đây hai tài ca riêng cho bác sai tự lợi sai ca gặp nó thả tìm mùi nó không chặt bọn nẹ trời ca mà bọn nẹ trời ca bảo mán ca riêng nói bạn đó cũng đáp năng hai tài cho bao nhiêu bọn nọn chặt mùi tiết nhầm ở bẹp quan rướng không chặt chọn bán rừng mà chọn bán nhầm bẹp quan năng thiệp chạm bạch à lần gì tôi đã bộ thuật bà tì dưỡng miên si miên chọc bộ thuật bài ở hào xua dưỡng chọn bán này tiết thuộc lúc nha ô tô bớt nó xua là luôn nơi chỉ vận chung group kia sọc phep là opo rồi nâng bớt tiền miền son được phep sọc bát được phep nẹt na của rusro nẹt na của rusro mà phep nè chỉ phải chia po rồi đại miền chỉ vận phep vận chung đôi cho sang gặp po vậy nhá mà nè tụi bây thằng nẹt là cro của nông nơi tham bên cro làm này cro nông luôn nơi vận chung đã bây dân dân vậy đây rồi mà ta ta po rồi dân miền tây cài thì nào thắt thế ở đây mới tới bớt tiền hai bữa đôi chó vẫn đang tới áp vào tới ấy thế bàn tay nhôm miên bê khá vì ở bẹp bọn rừng dương tròm tròm hay vì bẹp bọn phép chạm bạch vụ thò sao bà à cả sự thiết prai pru phải đây cả đây cả hai chẳng là tức chùm nôn là ưng màu đây dạng tức đây sọt rưu thà nệ sạch thà nập hiệp tức chùm nôn lì tức cọ tôi bị là ưng tôi thua phục phản đây nụ lịch con lịch khẹt nhưng rồi thà bị báo trời sắc xa trời bằng trời ơi trời bằng cao thà bạn chia xa trời ơi bố rõ năng chế đăng rong rừng đăng rưu thà chuông ca sẵn kriêm cạt là nhộm bây giờ luôn sọc sọc chơi cho bay sắp xa đường sân kriêm sọc xa bị ở vốn chụp tập hoàn và cả là vốn đã lươn chiếc sống lên rồi à thôi làm ra những hiện cho bài phụ nữ bài biến nó không nên thả tơ tơ giờ mất đảm bây và cả là vốn đại màn ai cả nào mua chụp tổ bàn riêng trong bài các bạn rồi phía phạm bạch bị bật quạp bàm thơ giang tế về cao kê vì miền hà nịp hay và tê xê bị biến được chân này chẳng bằng rộng phê cho anh mà để xa ấy là em ra những chuẩn một mặt chóng chẳng có trời tật thơ để làm ra chuẩn lạnh lộ lạnh tròn về rồi bây giờ mà ngày nó sang ta thơ ca đây ở buồn thì sắc xa và thèm vì vô chưa tập con vì chưa tập xa thật vừa với đây ở lửa kể bán nhưng à nó cái hai thằng mà nhục hiệp trăm bạc mẹ phải con rừng dương chó nhục ai mà riêng mà cả thì ai ta được riêng bởi vì tập hồ đoạn dưới như bài thì sắc xa sẽ bị ảnh vụt là bường lươn dương dùm lên sẽ ọt nó bị xìl paraman nó sẽ ảnh vụt chi và xa sẽ dương riêng tới nhóm đào xuống lại tam tèm hơn đã sọc dương tất cả riêng riêng thế ấy và nó có thể môi nông than phép cho tài bản cái tròn cho thầy lại cái tròn cho khởi nhà cái trời tròn được bây đang trời tài dẫn cái nhóm ca riêng những cái hai ta ca riêng là sai để lửa thì chạm bạch mình bẹp bọn phải chặt bọn này mình cho ngư của ta từng ngược đẹp bọn mà đối nó cái tròn có nhắn tay ta riêng này riêng vì vị thi tục tu riêng vì vị thi đọc luôn ấy chẳng chẳng chạy cho cái nhóm nhóm sản lý thả màn trên mà gì khả năng thả mặt đăng chi cũng nói chẳng mạch tại nhà thả màn ai cũng nói bàn thả tá ca riêng bỏ mà đúng đại hai tại cho tập này
វាអាស្រ័យទៅលើម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងតើអ្នកឯងរវាងអាពីរមិញអាគោលការណ៍ទាំងពីរដែលស្មាននិយាយនេះតើពីរហ្នឹងណាមួយហ្នឹងមានក្នុងចិត្តរបស់អ្នកទេមានលើលើអ្នកអត់បើអ្នកថាខ្ញុំកណាទីមួយក្នុងចិត្តចង់បានតែប៉ុណ្ណេះទេអត់មានអីលើពីហ្នឹងទេអញ្ចឹងអ្នកឯងអាចនឹងចប់អ្នកស្មានទៅចោលអញ្ចឹងសម្រាប់ខ្ញុំកណាទីពីរទីពីរខ្ញុំកណាអត់មានភាពចាំបាច់ទេណាជាពិសេសស្រុកយើងមានភាពចាំបាច់ស្អីត្រូវចង់ចង់ទេអញ្ចឹងចាត់ទុកថាចប់ហើយស្រុកយើងណាបើរស់នៅមានសុវត្ថិភាពមានស៊ីមានចប់គ្រប់គ្រាន់ចាត់ទុកថាចប់ហើយខ្ញុំមិនដឹងរៀននេះទៀតទេមានពេលខ្លះការសម្រុកអភិវឌ្ឍកាមគុណរបស់មនុស្សជាការបំផ្លាញខ្លួនឯងទេសិក្សាពីក្នុងទឹកក្នុងដីយូរយូរទៅសិក្សាកាយខួងដីខួងទឹកខួងរ៉ែខ្ទេចអស់លិញឥណ្ឌូប៉ាស៊ីហ្វិកខ្ញុំគិតមើលអញ្ចឹងប្រសិនបើមនុស្សមិនទម្លាក់ចោលនៅការចង់បានរបស់ខ្លួនទេហើយមនុស្សមិនអស់នៅភាពចាំបាច់ទេតើការរៀនចប់មកពីណាបើតែយើងអាចនិយាយបានទេអត់យើងនិយាយថាចុះការរៀនដែលហៅថាបានផ្លែផ្កាយល់ឃើញណាការរៀនកម្រិតណានៅក្នុងស្រុកយើងឥឡូវនៅក្នុងទម្រង់ស្រុកយើងឥឡូវដែលឲ្យឈ្មោះថាមានផ្លែមានផ្កាអាហ្នឹងវាត្រូវនិយាយទៀតខ្ញុំតាក់ទងរឿងជីវភាពរបស់ញោមតើជីវភាពរបស់ញោមត្រូវការកម្រៃប៉ុន្មានទើបអាចរស់ស្រួលបូកទឹកបូកភ្លើងបូកបាយបូកចំណីបូកខោអាវបូកថ្លៃបង់ពន្ធបូកវត្ថុសម្ភារៈប្រើប្រាស់បូកភាពចាំបាច់ដោយជំងឺម្ដងមកកាលបូកការសង្គ្រោះសាច់ញាតិសរុបសរុបថាខ្ញុំកណ្ដាលក្នុងមួយខែហើយណាគង2000ដុល្លារឡើងដែរប៉ុណ្ណឹងទើបអាចរស់ដកដង្ហើមស្រួលអញ្ចឹងប្រសិនបើញោមរៀនដល់កម្រិតសាលាណាមួយដែលមានការងារហើយបានលុយកាក់ឆ្លើយតបប៉ុណ្ណឹងអាហ្នឹងហៅថារៀនបានផ្លែផ្កាហើយញោមជាផ្លែជាផ្កាហើយផ្ទុយមកវិញបើជីវិតរបស់ញោមត្រូវការរស់នៅដូចភ្នំពេញអញ្ចឹងមកគ្រួសារក្នុងមួយខែហើយណាក៏2000ឡើងដែរណាបានអាចរស់កើតបើមិនយ៉ាងទេនឹងហើយកម្រិតអញ្ចឹងពេលដែលញោមរៀនមកដល់កម្រិតហ្នឹងគឺមិនឈ្មោះថាបានផ្លែផ្កាទេខ្ញុំតន់ទេតម្រូវការរបស់ញោមលម្អមកអាចរស់ស្រួលបានមានទំហំប៉ុណ្ណាចំណេះវិជ្ជារបស់ញោមដែលអាចឆ្លើយតបបានបានហៅថារៀនមានផ្លែផ្កាហើយមានតែនិយាយអញ្ចឹងខ្ញុំផ្ទុយមកវិញបើសិនតែយើងតម្រូវការយើងខ្ពស់ប៉ុន្តែយើងចំណេះតិចខ្វះមុខខ្វះក្រោយលហូតអាហ្នឹងហៅថារៀនអត់បានផ្លែផ្កាទេដូចកូនខ្លះម៉ែឪកំបញ្ជូនរៀនវារៀនអត់កំណើតផងលោកគោលោកអ្វីបញ្ជូនមកពីស្រែរៀនបងហើយក្រោយវារៀនចប់បានបរិញ្ញារៀនចប់ហើយរៀនកលេសអញ្ចឹងមកពីសាលាផងមកពីវាខ្លួនវាផងដឹងធ្វើអីទៅវិញទៅមកនោះរៀនចប់អស់លុយមួយកណោបងហើយក្រោយធ្វើការដូចអ្នករៀនអញ្ចឹងធ្វើអត់កើតហ្នឹងមិនមែនមកពីវាអត់ការងារធ្វើមកវាគេអត់កើតផងនេះវាចេះគេតែនិយាយថារៀនបានផ្លែបានកាយទេអាត្រង់កន្លែងនេះគេបង្អប់លោកច្រើនណាអូលោករៀនបល័យធម្មៈធម្មោអីចឹងគេនិយាយលេងតែបល័យធម្មោរៀនស្អីស្អីហ្នឹងយ៉ាត់កសិក្លោបល័យធសិក្លោធម្មៈអីធម្មៈធសិក្លោបល័យរុនបតោដុកប្រយ័ត្នអញ្ចឹងវាអញ្ចឹងមែនតាមពិតទៅបើយើងប្រើវាត្រូវជំនាញវាមានតម្លៃកាលណាយើងរៀនធម្មៈយើងរៀនបល័យហ្នឹងយកទៅប្រើក្នុងពុទ្ធសាសនាមានតម្លៃបានប្រយោជន៍ច្រើនណាប៉ុន្តែយើងមកអោនវាខុសមេទីយើងមកអោនវាទៅរកជាលុយជាកាក់មិនកើតដោយការចេះដឹងផ្នែកទស្សនៈធម៌ខ្ញុំគិតថាអត់តម្លៃមិនខ្ញុំជួយមនុស្សបានស្ទើណាសង្កត់ថាមានតែម្នាក់ពីរនាក់ក៏អាចជួយមនុស្សមកផែនដីបានដែរទៅរកតម្លៃណាស់ប៉ុណ្ណឹងបាទប៉ុន្តែពេលយើងប្រើទៅដើម្បីក្នុងរឿងប្រាក់ប្រើទៅដើម្បីក្នុងរឿងប្រាក់ខ្ញុំបានថាវាជាទៀតអញ្ចឹងតើស្ថាប័នណាមួយដែលគេយកធម៌ធម៌នោះទៅចេញជាលុយអត់ទេយកទៅប្រាក់អីខ្ញុំទៅទេសនាឲ្យសហគ្រិនស្ដាប់អញ្ចឹងអតិថិជនណាបើកតូបមួយទេសនាឲ្យអតិថិជនចូលអង្គុយស្ដាប់អញ្ចឹងមកលេងកប្លែងគេមើលគ្រាន់គេចូលស្ដាប់ទេសនាវាគេរត់អ្នកស្រុកស្រុកថ្ងៃខ្លាចធေါ်ក្នុងអស់ឡើយពីធေါ်មានរំខានអញដូចអត់ទាន់សម័យអញ្ចឹងក្មេងៗតែមានពាក្យធေါ်មកជាមួយគាត់មានរំខានគាត់ដូចចាស់កម្រិលអត់ទាន់សម័យអត់អាប់ដេតដូចថាចាស់ទុំហើយអញ្ចឹងភ័យមកព្រែកសឲ្យទៅលើពាក្យធေါ်មកនឹងល្មិចពីខ្ញុំគិតចឹងឡើងជាញ៉ាំខ្ញុំថ្ងៃមុនខ្ញុំនិយាយថាមិនឆ្ងល់អ្នកមិនគេសួរអ្នករៀនធរណែខូចចិត្តរឿងអីបានរៀនធរហ่าមិនចឹងមិញអូអ្នកទៅរៀនធររៀនទស្សនៈអ្នកខូចចិត្តអ្នកខូចចិត្តទៅស្គៀនជួយច ਵਾ នោះខ្ញុំស្រីយ៉ាគេសួរបងឯងកើតអីបានទៅរៀនធរទេកើតអីខ្ញុំអាព្រោះតែមិនកើតអីមករៀនធរអ្នកកើតអីក្នុងស្គៀនជួយច ਵਾ នៅប៉េរូស៊ីនោះហើយខ្ញុំកើតអីខ្ញុំអ្នកខ្លះភ័យខ្លួនមែនតើនៅពេលយកហ៊ានរៀនធម៌ហើយគេចោត
ta luôn ai đang xảy xa luôn ai khổ chất bậy bạ ru xa chẳng ừ, từ chẳng là về mình mấy người tình chẳng thế mình cho chúng nó nhiều nào mà kệ với mình chọn anh liền thua anh chắc không rớt thầy ghế vậy liền thua mình chẳng khai thằng châu bọt lạnh tù tay cái thân nó đầu tiên ơi sao cổ mày chứ bà lại cái này hồ tình đâu là riêng thua ai đang mục chắc mấy nhóm cả dân dây chẳng cực chẳng mục chắc bụng sơ rịch này riêng thật lẹ chạm chứ luôn nhắn rồi hãy đưa vô tới cực này chà nào với anh ngài mình tuyệt lát với dân chạp chà này thật bạn ta bị miền phò dụng nên trong chỉ vật chứ ra vì thua dân mà ta gửi ra chỉ vật không hỏi nó gồm ở cái đây cả hai kia đấy này bạn phần này màu tùm quân kê màu cái đây cả hai kê bạn chỉ phần đó kê rồi sọc xuống được tiền khơi như thế này sẽ đang nợ bẩn tục cái này toàn hàng là đai chẳng miền bẩn lưu vô đằng chạy bánh chạy không trời chạy dục luôn đặt luôn chạy thôi chạy từ mục mình nó phải giao thế nè đồng nòm và tế bây giờ là miền tù sân nạ dù thua rồi tiền nó cũng rất là lo ngà bây cùng mình đi cái đó nhung cùng mình đi cái đó đại ca cái đó xe rây cái đó nhung ca cục cổ môi bây giờ bà bộ cô lại cục cổ tổng hóa nó miền côn nó thói vì còn ba bà đó sao mày đá mà sao mày mà bọn nằm muốn miền miền tên là sao nhung mẹ bọn ấy vì rồi nằm muốn toàn miền tên sao thì lực lượng đúng không sao đấy tôi mà ngợp đi ta cục tên sao ta cục cổ đây là bộ chia này giống không nó có đại ca này kia này giống đằng ấy trong cổ xa đã chỉ đại cho một tí mà đại năng lo tới cái a của quan ba tới để giải dòng lê chứ ạ mình cần để vô cái số na tế xây xây na của group đây trong đại dòng lê nó cái khăn nhau mà đại thay chẳng thế từ pas đại na trong sẽ tới cái thứ ba pô bọc luôn đấy chẳng không đại nhà rap đại nhà miền đại châm pô rồi được đại tế pruy nê chứ ạ là na cái trong thứ đầu từ lúc tới đấy nhưng mà đại pruy nê ở prạ khai pô rồi chụp bên nhưng chưa trong đầu ở nơi pruy nê chụp bên cho lui tệ nè lan mà nẹt bay bốn kêu vừa lan đặt cho quên chẳng trăm rồi kêu không gần mờ riêng riêng câu bạn cho lối đây là chọn phụ ấy chăm xong lối đọc bên nào của bạn này chụp bên cho lối thì tôi xong cho lối phò nó hay sang với nhọn miên tinh thế nó tầm lại thọng phọt của số tiền của tôi bộ phê trong trong gần mờ hay là một bạn ca chắc chắn tam được cười bọc gọn miên tự xua nè và nó xuống trong bàn nó trong đầu đấy dọc dọc trong đầu từ từ đây ấy. Anh mình hiện đầu đấy vậy cổ phòng thật sự lại đầu mất xa rồi tiếng cái nĩa đầu tôi bình xong nó một tỷ qua thử chẳng và nó tôi với nhôm và đây khá cô mình đấy nhưng mà đại khá rồi nó đút chơi những bờ bộ đoạn bộc lộ này tên đây nhưng tôi từ việt từ và tẹt sang được câu khi mà buồn kê xã nó là chạm mối á nhằng nhằng là đại dịch ấy bọn anh mai giờ cái lên đường mười bị mạ thân tới còn tao lành buồn còn là cười nhảy từ chạp buồn kia giao tay ở đây kia nó tự này vội bỏ lừa tham của tròn mà này đại đại cái đấy giờ đồng cục à chồng mẹ ở cái đại group này nhung cái thao tiệm này group nhưng cần thằng bảy cạp bao giờ sẽ đại những miền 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 ở quay đây kia tới group cũng bị đại nhỉ bây giờ ăn bàn ca những chào mà xin những lúc tận những đây những cắt đây kia thì những phim bọc lơ thế cái group tập đặt na để miền côn là bắt côn là thua thế nhưng miền việt là mệt bỏ như vậy miền côn là thua này đã trả đằng ấy thế chồng chỉ thầm mệt chỉ mẹ đại bỏ cái lấy thế còn tay bỏ chưa trả bỏ rồi bỏ ta đặt nhà hoàng ca chui tập chui đây về thằng kìm cả lắm còn đại căn làm bậy cho chúng ta phải trái trong năng thương mấy bộ tê viện chẳng còn tay bỏ đang bay bỏ rồi bỏ ông thôi không lấy bộ bài trầm trầy này hai chia đi hai tài miền côn đồ thọ một trầy miền côn đồ thọ cho bài sọc cho bài không cho bài khai dẫn là à bị ba khai để dẫn miền côn đồ thọ đường ấy bộ rộng bằng group nhúng tụi bây đọc ông mềm tăng đây không sao là khai cạn lại cần bây cái đấy mà tại đi tới ca bia côn dẫn sổ bọc mối là cái ông chạp côn gì mình nhưng mà mòn mới có bài ca câu bia côn việt đấy cho thật ta thằng kia cắn tới căn bên căn này rồi sạch mày dừng cái đám tôi chỉ bằng hồ này nữa chỉ tầm đây tôi chỉ bằng miệng định nông vẹn ra kia nữa kìm cả lát nữa sau đây áo nên tam tre hành kia cái mưa bên kìm cả lát nữa sau đây áo nên tam tre là cái từ từ thể hiện từ và nó sạch nâng cao thì mày hãy xây cho bà làm này so bòn phòng ai phòng còn tí sạch trời chi tầm đây thì chỉ bằng hồ này đó cho bữa tơ tơ rồi mày thử vì sao na mượn khơi nhưng mà thôi chán rồi này bà chứ đặc biệt khi group con nó thua bóng bóng
Ông sẽ chân vô chỉ vật tư vật thôi vì than nó bay đợt xây trong toàn này cho bây giờ ở bàn cá thì mày chạy tạo cái group rồi à, thế muốn trade cái đây vì chắc anh tầm nào vì chắc không tôi với nhau vật tư giờ đây vật tư giờ đây là cái ba lo vật tư giờ đây cứ kia vật tư để riêng cho ca cục cầu nó ao bồ rót tận ó bồ rót tam anh bồ rót trade chỉ ca tận ó nó miên sự thị giờ đây phiệt mạc miếng tua cho cái giáo vì phải đầy được cái này lực nên lực từ tăng ra để ô tô bởi nhóm chị doctor nhóm chạy đăng á rau bạc khai bán tràn tới bây giờ chị nè sẽ á bán tới thương mệt mệt thật là bạc khai smart này là bộ anh bằng không anh riêng không thương mệt một người anh chẳng anh bán bạc khai tích thực và tác động này ta phải trả được cái này bảo sản phẩm anh cũng bán bạc khai ra đôi được cái này nữa rục xí thu đôi được cái này bây giờ chưa lớn mệt bây giờ đây cái rô rô nhóm cái rô rô thị cái này miền khó miền trời miền sạt thả ban chặt là na cái thưa khóc đã khóc vậy chẳng thế ở miền là na mùa hiền tiền là thì tình với giờ đây khá nhưng giờ đây bà na thắp tay giờ đây thì chúa giờ đây hôm nay tha còn rục hiệp tới làm bay cầm ao và tay đặt tay chào và tay ca cũng đông ca cũng vừa đặt ca chẳng nghe bên chẳng có nhận bông trong dây bị nhọc trong dây tha và sát bài dân số ta cả đến bị mày hại chó bán hàng là có thể là bọn này đang dạy bị đường cả đến chọn chọn xâm rạp bột là sáng lộn dây bị cao tới đây cả lại hai tầm biên tập đẹp hoàn thế để hại chó bán xây khả bộ cụ cái nông nhầm dạng cả tia sao ta văn sao ta bắt đến mẹ sao ta bắt đến phò dạng cả tia kia mẹ dạng cả tia kia phò nà kia mẹ mẹ à nà kia mình phò là hốt đó là hạt tầm mẹ tia đó còn bơ đó ngạc áo chmô thá xây khả nửa lâu gì mình đã thành miền cạnh từ thơ tham tiền à đây là bộ quân vùng vùng bảy độ vùng bờ tránh độ vùng bờ tránh bầu cho môi một thời trường tương lai nó ở trong thành ở miền cạnh từ xa thì nên nó bột là sao nào tập đáp ăn tập đáp à đây là bộ quân đáp ra hòn anh à kia à ra tập mẹ ra tập hòn này ra tập hòn này à nắng chí à xây cả bộ quân để mà nó bị bột để cho à xây cả bộ quân và chạy cả bột ra hòn ở trong thành xây cả bộ quân bạn chỉ bị cà rên bọn ở sọc mà nụ dân xong anh thầm ở đây đối với đây hai thà rên chọp chẳng lái trời chào lời từ lời bộ côn nẹ mẹ ở bên miền cô rùm nế đi ta này anh miền tầm đời cà phần mà lòng chặt bọn này anh đời cà phần nào thà thế nhưng mà đang có rùm sọc bán nhưng mà chọn bán này lời của nó nẹ anh chúng ta chọp ai chẳng sao là bạn vẫn đang chúng ta này rên chọp ai của riêng lời của nó bị ập giáo của nẹ chọn bán nó nghe lên tới mối tiếp hiệp trăm bạch nhỏ mặt bẹp con rừng dương chọm chọm ai và sẽ bao bánh hà với cả làng đọc bộ dưỡng nhưng trời ta đến viên làm bây tục tục đối với hữu lộ sắp ngay nhưng trời sắp xa vì vật chia sát trời dô năng của ông ca thẩm thống là làm bây tục tục cho mọi hữu lộ viên đi lươn bệnh là ca sắp thiệt tập trung nôn tự ấy chẳng mà khi mà riêng ca đấy phải đây mình bánh hà lươn dân người dân riêng làm bây truy tục sát riêng làm bây và ca thân nằm và sạp chết bực ấy chẳng thầy vì chẳng bay tới thời chẳng ạ đối với tên môi kỳ cầm riêng lâu chẳng tới thời điểm vì à vốn chưa tập hoàn và cả sắp việc vốn tập nợ bởi ai vẫn tới một cái chuẩn nhưng chỉ không tới cái nhỉ nhưng số ta ca điên chọp ở ở chóp đó rạp nạp hiệp chẳng bay ở toàn chóp với vật chóp ấy hỏi gì thà cho riêng bệnh bệnh hà thà phai ca nó còn được sai bộ cô đây nhung mưa ta than hiệp chạy ra đây tại vì tên nhóm tới ca phạm bảo mang tự nhu rô ca nó nhung tất cả đâu tất cả và má đâu nhung bạn nhung đâu cả đâu bao nhiêu mưa thay nhung ta lấy thả chỉ bật nhung cái nó không quên không nhung nhung xua chạy tay mới nhận không quên dây tam tròn mà nhung mà quan rô cả rồi nhung rô đôi thằng mà xua lắm cổng dây vô vô cua cổng dây lại không mà cổng dây hay mưa nhung dây tam tròn mới có màn được mà đặt cho bạn vì nãy vào đây bốn miên con môi là ta bay nhẹ bạn này vì nãy vào đây bốn miên con môi miên tẹt luôn ai nhận đi tẹt chua lại tất cả lôi mà đâu cả chắc luôn ai nữa có mạng tới mà khai tới ca mạng không nè không bình trừ lại lại nhá bảy con này trả lại là bảy con có mạng này là tham một con là tham con pram vào xu là mà xu từ lâu nữa ở thì chụp nhôm nhiều luôn nói tới ca và mạng dạo này mà lục cả là có tháng mà con chẳng thu mà con bạn thu vấn này mà con tới con pram vì con đấy pram rồi ca đấy lâu đã sập tới tật sập tới rồi mới đây đã khai pram rồi thôi đúng cả để bạn nơi sai pram rồi đúng tiền có chua kê tức có chua kê có ai cho dương cái là khệ là cả mấy cá cả ai bảy chương
sang mà tàu thơ ca nâng mà dây bên chứ nè bộ luật mưa công kê phong tới rất là giàu từ tiền làm rồi thế ấy làm cho năm tiến năng nơi nào mà còn là còn bàn tại mà còn lá cái tham bệnh nhung là còn dây tham mà còn lá nâng tôn để đẹp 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 bằng quỳ phạt cà phê đừng tân ông tân ông này quỳ phạt cà phê friend này nè các bài mà còn lá cái bằng quỳ sụp cho hàng cái tiêu rừng nhật ấy chẳng này mà còn này chẳng thể anh đang ai phạt cà phê ai cho hàng cái tiêu ấy chẳng có thể bộ cả khai bay buồn rồi thế cà phê à mà kêu bị bọn pram chi à kêu rung lộ sang hiền phạt phong khá là ba mà gặp phong tới đã ta mà to tới tự sật mà đo tới mẹ rút con bầy khá là ba người phong tự sật mà đo là bị lộ ấy chỉ bị cái đã bật bàn xong ra Amazon rồi xa kê xong nhưng mà dạng đấy này còn thì dù mà đo thế nhưng mà rồi ngày mà tự nhiên tự miền nhung còn bật kênh mà đo bị đo này dù chỗ hàng xúc xúc mà đo tới mặt hai bị khai tới nhôm nào còn hai tới hai thì bị đo tới mà đo tới nhôm mà nó có chân muốn à rồi khơi lỗ màn mà có đôi mặt cả ruột em đằng rồi khơi lỗ đen chạm mà giờ thực xúc xúc thật thiệt con nó mà dạng đấy nó bồ chẳng nhôm chưa bồ mình nuôi cả chẳng tới lỗ luôn luôn cả ruột toàn lỗ khơi lỗ bàn rồi đang nói là muốn ta với bọc chat nơi nào con nơi nào bồ mồ luôn từ sụp bị sụp hồi qua từng cùi ăn sạch ở như mấy nè từ đua play ao ăn sạch ở ao ao từ khơi mốc đằng từ còn hai từ mà từ còn đi môn từ lộ này là sẽ đọc cả rộng những lộ số nhau mình dòng nè là khơi lộ bàn được là nhé vì vì trời cầm nọ từ lưu sát thà nạp hiệp chạy lại nhau ta chỉ bọn nhóm trời cao bảo màn từ nhóm ai từ rồi dân ca riêng bọn nhóm ai à, lòi tòm năng rừng bán cái hai tham miền xa lập bạc lại ca hỏi bọn năng và tại nông bộ đất nà này đợt rạp nà mà toàn ổ cái lấy tế mình áo chung ta chọc thì hai chung ta nè riêng là hô hai chung ta nè đại mình toàn chọc cách nè đại trời tập răng prai nè đại mình ạch bảo mát bàn dân này đợt rạp nà nè mình toàn chọc với bọn hai thằng này anh ạch bảo mát bán thì anh phụ đế chứ miền Tây là bọn Obama thả đẹp hòn tương lai đi xe là bươn lươn nhá chấm này thôi chưa tương lai đi xe bạ chứ còn xa với đẹp hòn nữa đi xe là bươn lươn này rốt chấm này anh xe bạ chưa ngay đây đi xe ọt mà nhưng mà dân sau đây là dân châu của thiên là bọn tỉnh tham gia em bị lộ của thoa nhưng làm thế nhưng tập bóng đánh dây bường à vậy bường ta xa dần chúng ta xa nâng lên tiên đấy nhưng vậy chưa đợt ngày không phải nhập tới nào vậy chuột hai đứa bạn tham tha ta ca ta xa nó mọi chuyện ra mà tay phải chỗ đây nó mọi người ta ca ta xa đang ca phải chỗ không nên mình u thọ tập bờ nẹn nâng miên côn tập bạt mùi nhung nẹn nâng lo mến lo mến có nâng đuổi thả chấm nẹn đâng của miên chu cho a cái của chu cho a ốp ca đã đo chuyện nên tập phong của cha trâm trâu phong ấy chẳng ạ đó về dương vừa bình chặt đó nó dương vừa khơi nhân dân bệnh ai đo anh bình chặt chẳng hỏi cô ta sao tôi u chơi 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 anh đang hai tháng ca ta sao những nhóm tới ở tận đây ca ta sao trời mền mà nó ăn miệng đây phóng chè tháng bọn ánh xa mới mục được cái trai hai tháng xa đấy nó mới hai tháng sao chứ hai tháng bật châu ta châu lẹ khăn kho ca bất hai tháng bật châu ấy ta châu đó lẹ cái nạn lơ anh đang hai tháng bật châu hỏi nhung cho nhung chia nhung cận mình cận kia bật châu nhốt rồi ta sao nhung ô thọ thì là sao nhóm ngũ xa với bọn anh thì có tớ là dục hà sao với bay nó lưu thla chứ hay đừng vì nhóm chia mơ luôn ấy nhóm đang luôn ai nhận mình tạo thế anh đi mình dần còn mấy cô viết tha chứ anh đang phải châu nhóm nhóm chơi lên bàn chạy chứ còn tay ca này gì từ tam ca vẫn đại biến tụi bay thả kiện dây hay dừng châu luôn chứ á anh nó còn mặt ao gần phao thì lên đèn giấy đây có khi giấy tam ca bất tác tôi mình không mỗi đèn giấy lâu đòn đặc là nó chọn ao tổ đặc ca là sao vì sao mà thả luôn nơi một khi mày là sao thì bật mót số công là sao vì thả tê nhung từ tao làm ăn vào quân bên trời chiêng bộ cô lại cô là sao thật là sao nhung còn một nành mọn ca là sao nè ca là sao chui bằng ngứa bao nhung gì mấy nó còn đâu cả nào mình lục to bằng miên bằng miên bằng đồ sao miên còn lắng
miền Tây khá dương ở chỗ chợ tu co cáp ở đây dương chợ có họ luôn tháng nổi mà chuộc đi bạn phải cho cho nó lục của thua thà tan dòng đây nhung và là ruồn nơi nhung nhưng sao miền là off tàu mà nhung miền là lực công năng chặt mừng của bạn ấy nè còn là bọn đẹp xa chia tất chất phân nàng đó đấy nhung ở miền đồn ta vì ai công năng chặt ở miền mật phẹt ở miền bồ cô rôm ca nghe về lực viên thế với bạn ấy nè cái rực bất à nhưng cái thằng bạn đây nhầm gì nhầm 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 dây đào cạp của những cái thằng bạn đây miền tây nẹp của tôi bạn tôi mình và thà thơ ló râu tầm râu tầm ca chui con trâu mui thật xa ấy mà nó có thằng bật thật chẳng mơ thật khâu với nhú bách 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 thằng vong thằng vai đó về anh thà tôi thà mà đáp bay giật tháp bằng na nó chật anh chè prám hơi giật tháp bằng na bẹp anh nhớ thế mấy giật tháp bằng na anh chẳng chờ là hao nhóm dọc chật luôn nơi bệnh miền là tháp bằng na với nhú rồi chứ tha bà na sẽ cho tê chạm tập tôi trong bà kê châu rùm không còn bạn vô bài mùi đọt bay đọt chân group nế ọt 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 khơi quân là bạn kê gió kê bằng riêng mà nội chơi chư cha đừng chơi ọt khơi quân là bạn lô ta khơi đi chùm nói mà ư thân làm tích dây ta ta nông rồi đọt bê tha tăng sạch tha bà na bà quyết bộ lắng đa tha bà na kê nhôm cất mà nhận Facebook mỗi bên cạn vẫn đất đó tao thả bản này sẽ nhớ chúng ta thả bản này còn dồn mà nó bị bảo áp mai về tháng chấm lại đã chuẩn bị mày nó tệ tóc chuẩn bị mày này hai chia tan Facebook nhưng kinh giấy trong giấy cái đăng trong giấy bị ấy thay cho anh bị lừa bên đó mẹ thả mà nói bra Facebook có nhiều cà chua chia ra tam Facebook nó có bra đây thôi nhưng bây giờ nó nhận bầm bra Facebook ra ấy đã micro đào như tam phun mà sau đó nó mày đang dây Facebook thì đó phục lỗ dây Facebook thôi và tay trong dây ta chừng vẫn đau từ lơ tả ấy đôi thà xe rồi thà đã rộp tặng rộp cầm mình bị bể mặt và tôi phải nói với do mặt đai sắp xài xì chùm rơ mặt đai chỗ kia mặt đai chỗ rung đai toàn rồi thà mặt đai ở khắc này nạc nào cho dịp lại cá nó chạy trội thì thà này hai về sắp bộ này hai chia tam về sắp bộ cần mười bên dây cho bỏ bên dây trời lành chia ta lơ về sắp bộ còn không ai chấm lại cho to và đầy lý tam Facebook cái trong dây tấm mình nhung ôi dùng pra Facebook to và nên bàn dòng người ta đây cả đam với chân dừng đập đây trong bàn này ta bàn ta vẽ tàu nên bàn tay trong dây thả vừa bạn ai vừa vừa tâm bên cạnh thơ lưu bình đăng phụ thọ thả bơm này càng cặp đặt cài chẳng của một đồng với chẳng dừng to và tam Facebook từ thơ ý chánh nó vừa tâm quên ngày na đồ bộ phục rồi mùi mùi bắt đầu tùm liềm này một đồ mùi mùi mê rừng nghi thế xây dựng đề tài can tô giá với lợi ích thì tôi chẳng nhung sản phẩm ca chủ kênh mật má thì mình cũng nói ở nhung tám ấy nè mật má tháp là ba đợt tây nam mùi vậy bị cà bận này dương tôi bây giờ dừng là auto mùi rồi và tất cả cái cà bận con dương miền tự đây là auto không còn lá kỳ dòng mọi gì tầm không còn lòng ở miền lớn thì ai thật khỏe mình ở miền lớn thì nhung bị bệnh nó bị tật xa chứ còn tại tật xa còn đơn không lâu có thua đại hai bàn chồng rồi bị phải người thua ấy mình nuôi anh nhộn nhau mình bệnh thằng ca tật xa sao tao miên tốt đi mẹ tật xa miên tốt đi nhung ô thằng bệnh nhung chia cây cây lo nhung tật xa ô nhung miên tốt này cái anh bảo thằng xa bộ cô xa ấy miên tốt ấy nhung tật xa này anh còn tay này anh ai đừng miên tốt luôn ai và sân ba này anh nhọp nhỏ chuồn cá tơ xa xa đứa trong xì chố xa xa dù dù tôi đứa trong lơ là mình nhưng mà nó không còn pì môi nó kia gì đấy cặp tẹp à cặp vây tẹp bàn đấy bàn ạ cặp vây tẹp bàn ạ nghỉ tệ còn pì bồ rán cái miền pì môi cái thằng mày nhưng mà khi pì nó mà phổ đấy ngày một nó bạn khi pì nồng này nhưng chưa bạn khi pì nồng này bạn khi pì mà phổ cho môi rụp mê ta câu nhóm á còn bơ cái nó còn pì nó kia gì trời á cái gì thằng mày vậy thì ai hết phone đấy nhung chỉ mở tham số nhung sẽ đọc miễn phí bảo hiểm ở đây dừng sau pin thì đây đấy mà điều tí pin thì thế là nế vẻ vô tổ xa ta là nế vẻ vô cùng là ta smart bật tan cho xây sang chắc ta là dễ mẹ tổ là gì đọc tư là gì gì định nhé cái gì tham bây giờ cầm đợt kia cái thà côn cái đó bọt cái đó công quân bia
mà đây là con thân non với kho thân đâu nhung mình bên ta con nhung từ xa viêm ba nhung con nhung từ xa về bảo vì miền tầm mặt tập ấy nhung từ lự về bạn vì mình cầm đang chất riêng con á mẹ đầu tây từ xa với viện ngứa biết và tại bố mẹ ơi vì ao thực chất với ngứa nè đôi khi này nhung mẹ lại rôm ca nghe cái bên này hàng cái kia ao thực ao cầm láng sao ngứa đi mà bạn mê bọc luôn ao cầm láng với nhá bây giờ miền miền mê bọc luôn ao cầm láng với nhau ui sao ta thơ cả đây tê tụt mong được được xe định mà tôi bán sang mây chẳng với cả thuật cho tại bộ biên đã còn trò tại bộ thạc miền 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 đã còn trò tới chẳng tập tàu áp với bạn đấy nè để đua đấy chất đó. Tôn đấy nè thế bây giờ ta lô của thỏa trong một bàn chỉ mà miền lô của thỏa ta prà về trời thường đâu prà về trên cháu cả ta sao mà nó mơ đấy nhỏ đừng có pin kia chứ mẹ chết sao đấy nhộng còn nhóm mà nhóm cọp con viên lợi quý chứ không thần đâu bạn đấy nè là nế vẹo vô tổ xả nệ miền tô tràn được với nhỉ à tập cọp con bia chỗ đó lại cái nạp cọp con và này thật xa lực trường căn trường học tập trâu bị bếch chỗ nó bị cọp con là nề cọp con miền tô tràn bàn tay cao vi chế sẽ đây và đáy mình mà ngày cần tập với chúng chia cho tập với nhé bọt môi anh sẽ đạp lô của chúng mình bây nè đây nè bây nè bây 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 trướng nữa đây nè giật mãi bật và đáy riêng chúng mình ta là nề kẻ vô tô xa càng phải đại rồi ngay cả trong khối tệ cầu cầu thì chỉ đặt chừng ngày chừng ngày bạn mà đầy slot mình nhân viên kỹ thuật ban cái riêng quay tập theo với slot nhung bật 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 dây tôi bị slot á và sẽ tập cua cả ba viên nó chạy đâu bây giờ tua ra một ó tôi bị vì đừng nhồi mà đong vì vay của bạn sẽ tập nghỉ viên rồi của khô viên này nó chạy rồi đâu bây cầm láng bọc tơi mà đong vừa với slot nó mới phơi trong cái khối nó nó trong dây tha can dây chê đai đai nó tên nó trong nhà tù miền ảo rum ảo tập là hốt còn ba chiên miền côn tràn chiên rồi hai nó ăn lâu ai phao thà sập rạp côn sa nâng côn bọc luôn mình quặp bấy quặp quân tề số đây và đai trên chiên từ này trên chiên bàn tay của trứ này và lô của thò đang đai nhưng và việt trời ta xa phong ta đặt tay ta xa côn kì cái bền côn kì ô chế ha côn thay nhận phần riêng về lòng trong phần mở tự phần riêng là dự kia thật xa ở từ khơi câu nạc mình miền trạng cam bị thi kia cái dọc mình từ tầm này mà đặc biệt à tôi nguyện đọc chăn tẹo đọc chất ngược tao với mình tôi với con nông từ tầm này chăn tẹo lời trả lời ăn trả chiếc và về trong môi môi bàn đàm bị thảo chia đại chỉ thôn thiên ló còn cái môi là vì những mình trốn này quái á mày nghiêm ạ thì tên chẳng ngày mai chẳng có đủ kia đã khôi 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 nó họ đang thập pena cô đây và đá pena cô giá nơi mình nơi tôi không sao cả đá như ra vị thi thì chạy mình vị thì chạy tại cả đá tăng đang ngồi với bàn tay ra vị thi luồn luồn thì chạy hai Paul mà đo mà ca ba này cái nhẹ với mà đo mà ca ba này cả đá từ 100 nháy khôi khúa và chia xác hình giấy con mến cả nào cùng bàn tay tầm này rực bia bạc na đã với khôi tệ với tên trong ấy đôi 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 ôi trẻ từ gì vậy trái vô máu ấy cho nên thế vậy từ nhiều mũi địa và đang sẵn sàng nhóm chăm chăm PSI tiện dừng phía thay tiện nữa thoại cũng liền và đàn bò liền đặt tay cùng lịch.